mayam pumnamakpu thoibi kashamna amuk kahanna taramna okshabaga loinana ikoknona khurumzari ngasisu mahausagum mayamgidamakta anauba phunga wari ama puduna laksari wari asibu thabirakpana chengmeitai wari mamingna minungsi leitaba matai manau thaina matam amagi warini khullekai amada nimaisan kauba ngangna sangnaba yadaba thabak suningdaba pakhang ama leirami aduga nimaisan ga yamna nushinazaba thangnaba khuldagi yaiphabi kaubi nupi amasu leirami yaiphabi haiba nupi asisu mamingi yaiphabini asengbada yaiphatri haiduni yaiphabigi mamana yaiphabi nang hawatri browsing pawba asigi ngangsibo kamaina ngangnadoino aibo numina awa to yorasibo tumlibasibo yaiphabi nang hawat kiroidro ha namthirine nangbo nanakta sangbaga ngamdreni aya khoi mase isam langi woiba ngakta tumbasida kariya ngahaktaro nangna tumisibo ha ngahaktaraiba ngarang sak tagai sasilaga nangna kolik pawo penglamdana nganna phamungna sangkibadaine ha adugasu ngahak tumjabasibu kaina yam thun hawgalo natradine nang natai kya saroi ngasi hawgatri bro igana misau langino khangdeba asigi nupisi ngasi masamse mase padat launi phoidatba masibu mayungga pala karino mana tawdusibo masi makubongna makoksida morok mai haijilakpa soiroi mase madugidamakne imana wabiyo haide morok mai haibini kaina ainoina haiduini ikubu oigera kari oigige hai mai thabi chinganbi nang sibu kana lawduna aduk phatrino ne he o ima nang lawbagine siodi paramani masi da masamse phoidatlagi dai phoidatkida masi mamaduna masanupi yaiphabida songsinduna masamdu phoiduna phui yaiphabisu mamada makutu lamduna masam phoina bu hotnarai tanjaduda mapadu labuktagi karakpada mama masagi matawdu urami masi uni khangnamlabadi labukta dum leijaramgadawbani yengune sanwainabadagi moigi mamamsa phoinabasine henabu tamthi haibanine tawrise mamana ayo ai naine hingsabi thadone imana ingonda phoibudusu adumaina narini khangabo aise namani ne he samboir kanu haibani ne he ayo aisu nasani ne phoir kanu ne he mapana irubulu jathu ukigeda phoige kana phoina zarusano mapado torelda iruzaba kumkhri mama masasu phoinaba yaba phoinaraga makok maru ipha mangolda makhong sangna tingthoklaga phamli mapana iruzaba loiraga karakpada mangolda phibam kaina mama masa phamlambudu ubada khangpre khangni is kaino kari sanu side mamana kari ne moi mapa sanatiye aini yaiphabina akhoi pabana sa oina ubirabo aise imabudi malamgani mamana kari nachinbanu nang sudatlura ha sine he ngamladi sudatlo noyani wainaba loiraboire mabung lakta lakisanuma khanglibana takai phuhangebana ngasidina phuda phualu imana aina kaidogengo yaide isanupe nangsu nasinu kallano paba suni imagi misang changduda tawlai yeningri paba nangsu yengune mama mapada taksi kasi yawdaba sadana mase masi ayo ima Baba nupi na ngambi ayo ima pu kamdawiye hojikti ima di kaino ha ima di kaino hojikta somda suni mai changa mapaga du kana khanari aduga mamana makok paiduna phamli yare da noibo khara launaradi mi singsinane napana sai khanabado kumai oina yengnare mapana tumiliyo he nang musu nang nanisi nang launa haliba ngakani nang khana libani aina haidro nasanu pasi pikligaida hato horasi masi kaya phagada ngang mande haidana hayeng chauraga ai khoi ton silaga khongada bu hui gumanena aina nangwanda haidro ni maisana babudi kayam phaba mapano nangna phatabagi aisu phatribani nangna pharamlabadi aisu pharamoidro bungo
Yare nang so. Napadabu nang magay na. At umay na kanana hainage ha. Ima na tumina layrodi. Kuk hek layroda na. Taning di imaso. Nang nupagi misang chang kano. Nuyani na. Ingonagi isi halakbisi na yan na. Lumna khali habase. Ay loy na kang bazani. Isi na migi mung munung thugay baya ba thugay uraga. Janadana yumna lakbise. Kanino manang ngangliwa sibo. Sibo masi na taraga. Kaino makhan krani haibani ni henang bo. Ima. Nangonane. Puda puro haisine ba. Aduda ay napabase. Kaidawgi mo. Kaidawdoy ba na pada ha? Kaidawdoy no ba nang na? Mapa na amo. Mama, yari to. Migi mamang na ne. Ikay ba na loyre ay. Adugi saro. Mana pa mi hay ba? Mado, tawjar siya no. Mama mapata utlurage hay na. Lai pata ba na ay gigimsi tarak labani. Aduna, panatak laso, panasay laso. Yari da ba isa ni? Adun tok no mama. Ni may sana. Lai pata ba se? Imaga pa ba ka tari ni dude? Mising na hainay. Mo'y mapamasasi. Kanabaloy kramali ni. Ngahtang sa ngay buhay na yinjaba sila. Mawa na. Tsak tong mateng kre niya. Kanaba yinglingay da. Ije, lao he salasi. Hore na mo kanaba da yinglasi. Asum na namin karani hau kre nung madini may san gayay pabiga uwamagi makong da unarami yay pabina. Iba ni siya. Sumay na sum kayam ko nalaki siya hay bano. Sahidi sum yam silak. Saksu sum tizilak. Karalay radi nang naisya pamla aroy. Atopa nupi pasaba mayengga hira ani. Ni may sana. Wakal gadi. Nang bu hausi na sakayang pasada na among tizilak kanina hay no. Adogi matakta. Ay na atopa nupi ka na mo yenglo doy no. Yenglo so nupi ka namta na ipamoy. Ado na idi nangondo dum tarani. Ado di ay suni. Ado iba ni bu hayeng lay minaraga kari surga sadoy no ba. Nang so tabak subudi kutan sade. Ay so adum pasana tali duni. Yay pabe, hayeng tuwa ba ma adum lakani da. Atan bagi so tabak lay ba ni? Atan bagi so tabak lay kay na. Ado, ay di hayeng muwira kanda no imaga paboy ka puna zamina patali ko. Ado na hana hayzawri sini. Ay hiklak baga tungan na sagada ba ni? Ado ga mana no yina sihalak pido. Ayam hay na di ko. Sasat, may nupay manata tindo ko. Nang na aikoy yung gimimta. Tik hay na di. Nang na hay na riba hay babo aikoy gi yin ganu do. Ado kakta ni. Mi ado di yam haway ni kayo no. Ado, iba ni di nusiwari sana rin ngay da numitaram lida na. Kamay tong ni sidi. Karam kanda bu iba ni nusiwari sana kige. Nang na nusiwari kay na hay do ba. Maragta saki ba ni. Ado, kamay tong siya ba no. Ayum dansila di pabagi bunga na. Soida na haudong masin lepak ta subada. Ado mahay na soida susila ni hay ba. Ado wala ka na ay gigim na salasi kayo no. Aha, nang nais na di chela si hay ba. Ay di chening madaloy ra ba ni. Ado, mina hanglagtar di nang napaba ni ay di isa niya zati na kumuko. Noy nupi ko daw bro. Nupa na papi ba ni kay na. Ay di sana yan sa di. Adamay na ga, mingon diyam hay zaning ba daw. Siyan mo na nuwi na sila ga. Ay na hay ba yadra di. Ay kapag sani ko. Kapag kanu ko. Nungdang sida ayam ki. Nanggi yado ura ga. Aha. Asum na ni may san gayay pabigado siya lami. Hong nabi matong inasu. Masama-masa yan na nasiyan ba nina. Mamapasing na suya na na ni may san ga. Yay pabigado luhong birami. Luhong laba matong yay pabi mani makugapun bayarak tabadagi tonga na susarami. Tonga na sarba matong dagi yay pabi gani may san gadu muat pada suloyri aduga tabak suning dabagi cara suhelami yay pabi na. Ay di jaklama na suyadri nasay marin putlaga tsabo tusu dumtungkre sumay na sumtawra di sira nibo. Adu wara ka na nang napamda matang kralay ragiro. Ngamaroy. Imaga pabaga na pasana hayroi ahanagi karaga nusidaba adugi mathagta ibung ni sukaro talakani. Adudi nang yumda leramo ay sing laruge. Kanadagi lawdoy no. Kangdi dudi. Hawzikti mi kanamta nasu pirak to mande. Ado ngayramo ay laybag yungke. Ni may san yumdagi thokre yay pabi
Imot kay famungda tumba amuk sankre. Nimay Sandi misingna nungsidabani kanamatana. Mana hangba haibada piraktabana makoktu khoro khotuna chatlami. Nimay Sana. Karino ne, ay nang si tawdushipo. Horen charagi yaladi, ay ginupidi, kudi tholakpa mi malani. Huzik pawada mamay mamito, isap-sappada na. Mayaga, yariga da ngayrabani. Kanay huino ne, ay gitong suminara isipo. Masiyoy na halaga, iyon mo na padujala. Sina parani. Mapuso kang manataba sibo. Kutu. La. La ini. Kutu. La. Masidi, pamapura kita. Iyam na tiyani sidi, siyoy sidi. Masiyoy se. Mayong kang dadana, awo bumigi, patung inabani ni sidi. Nimay Sana huidu yumda pura ka lai. Nimay Sana halagpada, yay pabidu, haraw na hagwal lai. Ching pura mani. Chagda madam sage. Ching di kadai. Adugo huisina kanagino. Mapu khangde, lambidi inare na purakpani. Purakadaba singdi purakti. Aduga huina pura laidubu, nate, haibu huidu saw hairebraba. Ang na marolama, huisi yontoke tawbani. Adu oiradi chingdo, mayama laibu yadro. Adudi thuna yolurudana, ay chaklamani yadremi. Hoi he, aishu lamini, ngairamomo. Hoi, khara thuna lau ko, handaga sing puraktadi, aina kaidawgengo. Nimay San huidu puduna amuk thokre. Ngayak leiraga Nimay San chenga insanga puduna yam harauna halai. Yai phabisu yamna harauduna chai sangdu sasat thongdoktuna sarami. Saksana sana matai manaudu wakalama lai. Wadana sentan bagidi hui lalon mana phare haina aduna nongan bagani Nimay San hui thiba satkre. Kaino borada purai dubo huiro kaide huino. Mingodi laureni baman kona panaresena ado huise imungdamta pusilamo. Ay mi thiruke. Hoi huisidi luminihi. Sigam leba miladi phanida. Ngayak leiraga Nimay San nupa ni puraga lai aduga huidu yengminai nupa amana. Yare sidi oikoi mi phanyamna sabu konani ado Nimay San mamandudi khara tarodana. Aina hariba mandudagi khara taradi aigi senung amta lemdremi maduna tahalaroisi. Si pauba noi oibagi yam haizadrabani. Nupa aniduna farisi adu oirgana huisi nangna dum hadokpiro. Aikoi horen hui hatpagi inabdu talleba. Hoini adugibu ai hatpiragesi. Asumna Nimay San matai manaudu mingondagi hui lauduna mingonda amuk hui lalonba tawrami. Tha kharagi matung yaiphabi masanupa masu phangjarami. Nimay San masanupa phanglab matamda khara gyan taraklami mama mapana masabu kayam nungsi kayam khanjai haibadu. Nimay Sana hui lobu saningdrada isanupagi manakta adum hik laininghe. Yaiphabina nasanupado yam nungshiragana kok e puraga chatpikhodana ai ngakta wanthakai tumhauge. Nangna tumbaga sabaga khallai imung wairamsina motli sari singse sisengbo yokaldi leramoi. Yengo imusida motlisi kangka makha kasidi lin makon oiramani. Nupa nang si hanagi iman manade noina magana pagana semjingkraba kaino imungsi luna nan thamoi basibu imai pana semjiliro. Ai sanaba tawke adugane imung wairamse sitok taithoklaga leiramuko angang sumolalamgono. Ngangi nupa nang se waiba chatu edi kok chakro ipa musarakanuk ko. As kapihe nangsu napana kasi lobiroi-dabada. Nimay Sana masinu bisidiba mingadi yaiphabi guys thulami sa amot piena thongadabasida. Yare ko taningje. Nimay San thokre yaiphabi imot moi khayangang no kolaga phamungda sanghore. Nimay Sana hui lalon ba hui hatpasi mamaga mapagadi yamna pamlamde. Tawdana ba hairubadasu phajana khumlaktabani na haikidre. Adubu hojikti masa yaurabanina mamana masaga mamogada amuk hairami yaiphabina. Ima hoigise aikoina hui khara lalolaga khara nungairap ubasida amuk kalakta tawbiriro. Nattini mo hana na hana oire hojikti angang amasi yauramina thawai panba hatpa yonbado madu toklo. Adugi saruk aikogi ingkose phanasu sauribanina
Isang napi thaduna yen nganu loiraga leinaba haidanaने imana haibanida. Imana harise aisibu ingkholga tawdana nabiga phoidana insang tharaga leiu hairaba aduga huisina thawai panbanine tu oiba yen nganu di thawai pandabraba imagi wado wana teda ai taningde ainaga thabak wana sudabi nungai khalakpasida ima hoidi kalakpana muktoiba loiramli boire yen nganu nga haibadudi lainane aikoi miyoibagi sinjak oina sarro haina pirabani ne mongnangbo huiga yen nganuga khenaine o huisu laina yen nganu dagine hena hawa insangni aduna sarro haidana laina piraklabani ima ha noina bu yadradi karidi upai lei adubuni maisan nang ima na harise khandi khaluko nang tawri bado aikoi miyoibida thoklabadi nang kari phawgani haibado ni maisana hoi hoi ima yai pabina karino hoi hoi bo nama yamna nungsirak malida aidi ngamoi ko pochai thaba kadi adugone aikoi inkol saruk piro hayo ai hui mayam loidoini ngahak ta tumina leyu kaidobuki nupi namai nami sisu tadramale si nupi se kaidi tadoino nama babi sabi sina mi nungai na tumlingai da changa aga imana changa ido mi ayuki sak toknarabani nang yahau thingjabi wani is moine karigi changana sabiyu haige yare to nangi mari maraga to taringdi ai angang do amang ba tawu male kuire he angang di amang ba tawba aina hore nungtin tapna singdok pirage na tawbani kari heba ai nang mulasu isadi mulan ba yade hagolo thuna adu angang do iru mukta luthok piyo ai di tungkhini nang na lugi gane luthok piruso nganu o oina pokadabu nu pisidi kadaino angang do piro yamna gane nan masar kanu da nupa ngarang nahan da iruluza bai khida ngairaga nimaisan yai phabiga ngangna batan badagi angang du puraga thokre numit kharani hokre nimaisan mama na haram wadu gi matangda khanbadi lepte amuksu toktoklage da haina khali masagi khallaga amuksu talli thabak subatan manina aduna nimaisan matam khra leiraga toklage haiduna tha kya ma sojingkre nungmadi nimaisan gi masi halakpiduga yai phabiga yam kana khatnarami yai phabina khangbrana halakpi manasu haibu santhi lebungda leiba tinthok heli nanba kaina mamana nangbu kari hairage asuk thina yana chiklali basibo he mau nangbu hogdong no olakprane he asuk thina bu isasida bu yana chiknabrane masanu pina kashokan wa hairubuna thiyima moina sar thaklaga aikoi jasang manakta sumo silakpatuda motlena khara hairubani imasu mukta yenguni kaya motkido angangi phatam mayamsu asida loina langsile asida nate chak thongbagi khujumdagi kaidagi asida loina langsile aduna aidi isasiga namthibna leiba ngamdrabani adugi mochindanaba hairubagini mana ingonda tawrising asi kariya nangna ingonda adumaina haibro aisi nangna tinthok malen hairi natro aduga ina masingira nangira toyum phamse aigi mapani aigi mapa aduna kusi mamana kariya kusi ni kaidi ha inkol si nuina pagiro ha nang nekta kusi ra si tawbu yaba mafam lo sibo warak tabi chumman bi sidia yai phabina kariya warak tabi chumman bi kaidi ima kai wangang sanang no dubo nasanupi do ima hoina warak pagiro halaklaga lairi dubo masanupina ima tu yare manawranu kaidawrage mama mapana pauba mapam dilakhaning tu masama nasu asiga manaraga khanauna na bani baima kari bausiki do nang yana muka sikke namasi sikke da pende da ai ima amuka lai masini pise kainom tawbani ima tu maya karga sensile haiba aikoi bungo dubu halakri bazalo mamana law maya sida kon penglu bagi sibot masinse mase maya sida masi namsinge masi nurasi namsinge ayo ima sire masani pina nayado sikta nune he hingsabi no olakpa nupi mapana
Masigi maushida ikut pena putharageda isa nupa leitringaisida ngasaidagi yengeni yengmane isu masigi nupise hemale mase mayang lensida chaisu sina tup tup nang khangbra nang amukasu siri hanubau nupi na ngamba nang ai nupa lakta laki sa nuba nang harisini aina amukasu pure ayo ima mamana khara thina phuhe mase sida phura phadongni mase yamna phattaba nupi ne mase mabana ngaikho sengkhino mama mapa na warak tabi lamket lam haibi sa nupi side nayumda pangtau tawbudo sida tawbu yabro ha thong chang du ne kaigino nanu thong sili sibo ha yaipabina ayo ima loina pome ayo ima yasang lakpa matamda ni maisan huyani borada haptuna puraga halai ni maisana maseke mamagada yaipabina yana thina sikpagi asokpadu panji kauduna hidak langtak semduna taiba thomudu urami ni maisana koidorima huine siro kanai huine no isi suro yakul mayam side mapana isa nupana nushina loizaba huiduna siklini namagana segase ngasi ai leramdrabadi nangi huiduna sikpada siradabani ne aigi hui karamunu pabana harishibo aina purakpu hui kaidi loina yonthokradudi sidi husita purakpani sisu hayeng mina lawba lakani isana sukyon yondaba mahu kanba hui amo malairibududi kaida legi aigi huidi nungum phana thamba amta siyawdi gaino pabana haribu huidubu aigi oiramoida nangi ni bunga nangi hui amomse nangnabu yumda laitradi aiko yonsilaga khongba chikpa yam tawini bunga hayingdagidi nangna thabak satringaida nangi huise imungda thonglon silagara pullagara kayo thanam natradi aiko khutane soina sirani aigi karam hui legene pabana aigi hui na adum harishiba aduga ima gai sigana aingona suk sound yengliba natraga aigi yaipabina ai khanganda bidaga hui lori jalo baba kari masuno aigi hui haridubo mapana amubara ut masura haiba ai haiba hite numitsupa yari amubudo higalaga dum leibani manam mahaka yamnam thikraponi kusa laksa phasadi yamna sumole khangde bungo nangi huido ipa yamna hinade ko sida asuk tamti hui ma leina ai sukhang khangdri bu karigino musi nu pisidi ai khangandana thabo yam tawkreda ko yaiphabidu thongnau hangdok laga laurei muina haribu huido ai ni ai nang imungda ne amti changlaw yam thuna ha nang ne haiba adudi ima gai sigase nang na chikli boire thong kai jakreda koi pa ba sisu ba yaipabi ne na ko ai ta haibiya ba sida ba hui na tum taw leiba lai ai mapana isa nupa se gyandi tarabani ne matu sigi sausiga mana khra tanbaga masida magi makhongse khurau thanglaga adum leibani ne panjina aigi thabaksu loire aduna ai amuk hanaba tawrage he mamana hu gati leitre ko hu di khra leiri madubu hidaksina dum phakrani da mapana adudi ai thongal phawba thindokjarage hoi nasa nupaga namong nupiga se amuk khana khra maline hujikani mousingse kire bangak ta hekta ngai tawrisi mauda ngak taina basu hek yaji isa nupa su gyan tadaba phattabanina isa nupa na gyan tardi matu se warakadabado waraktabida matu sinane hari kai hingo hengana yara leire do adudadi papa mama oiribe khoidi loiredana mani yamna sumba wani somnai biribado somdana yaipabina yengutu napa nenguna phuriba mafam singsi sidasu asidasu asom soidasu nakandasu naksiktasu
ꯁꯤꯗꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯁꯨꯝ ꯎꯠꯂꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯍꯤꯒꯥ ꯌꯩꯗ ꯌꯥꯔꯣꯏꯅꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯨꯅ ꯐꯨꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯎꯔꯖꯥꯠ ꯂꯩꯕ ꯅꯣꯏ ꯄꯥꯕꯁꯦ ꯉꯥꯎꯋꯦꯁꯦ ꯅꯪ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯤꯅꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯐꯨꯅꯒꯦꯕ ꯃꯤꯗꯕꯣ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒ ꯏꯆꯦꯒꯗ ꯌꯥꯅ ꯗꯨꯛꯊꯤꯅ ꯁꯤꯛꯂꯨꯏꯗꯨꯅ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯕ ꯍꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅꯤꯡꯕ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯨꯏ ꯁꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯔꯨ ꯃꯌꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯤꯗꯣ ꯈꯨꯜꯂꯒ ꯆꯤꯛꯑꯝꯃꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯪꯕꯣ ꯃꯣꯏ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯈꯠꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯑꯣꯒꯦ ꯌꯥꯅꯗꯪ ꯆꯤꯛꯄꯤꯔꯤꯕꯗꯣ ꯐꯔꯕꯅꯦ ꯅꯄꯥꯒ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯈꯨꯖꯤꯟꯅꯁꯨ ꯈꯣꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ ꯑꯩ ꯍꯤꯒꯥ ꯌꯩꯅꯕ ꯇꯧꯒꯦ ꯏꯆꯥꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯇꯨꯝꯃꯦꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯤꯒꯥꯗꯣ ꯀꯣꯟꯅ ꯌꯩꯔꯁꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯇꯨꯝꯕꯁꯦ ꯉꯥꯛꯇ ꯌꯦꯡꯈꯤꯒꯦ ꯅꯆꯥꯅ ꯇꯨꯝꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯂꯗꯤ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯞꯅ ꯉꯥꯡꯉꯨꯍꯦ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯀꯅꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯁꯛꯅꯒ ꯊꯤꯔꯦ ꯃꯣꯠꯅꯒ ꯃꯣꯠꯂꯦ ꯑꯩꯅꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯄꯅꯦ ꯏꯆꯥ ꯅꯥꯟꯈꯠꯂꯛꯄꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯌꯥꯎꯔꯝꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯈꯪꯒꯗꯕꯅꯤꯅ ꯏꯁ ꯅꯨꯄꯤꯒꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯤꯅꯤꯡꯂꯤ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ ꯊꯤꯗꯤ ꯊꯤꯔꯛꯑꯣ ꯌꯥꯅ ꯆꯤꯛꯂꯒꯅꯦ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯀꯨꯏꯔꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯁꯨꯝ ꯀꯤꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯦꯗꯨꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯅꯤꯃꯥꯏꯆꯥꯟ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯅ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯗꯤ ꯇꯨꯝꯍꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯃꯕꯨꯛ ꯂꯥꯝꯕꯅ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯀꯞꯄꯗꯨꯗ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯗꯨ ꯇꯨꯝꯕ ꯀꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤ ꯇꯨꯝꯕ ꯀꯥꯏꯕꯒꯤ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯀꯞꯅꯤꯡꯉꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯃꯁꯤꯕꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯕꯅꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩ ꯄꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯀꯞꯄ ꯂꯦꯞꯄꯣꯃꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯅꯣꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯀꯟꯅ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯍꯥ ꯅꯔꯥꯏ ꯑꯗꯨꯛ ꯁꯥꯡꯉꯤꯗꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯕ ꯅꯪ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯞꯅꯤꯡꯂꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ ꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯀꯞꯅꯤꯡ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯄꯤꯅ ꯀꯞꯍꯟꯒꯦ ꯀꯞꯄꯣꯕ ꯅꯪ ꯁꯤꯔꯗꯤ ꯐꯔꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪ ꯐꯔꯝꯃꯅꯤꯕꯗꯣ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯕꯣꯔꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯀꯞꯅ ꯍꯤꯛ ꯍꯤꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯕꯣꯔꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯤꯃꯥꯏꯆꯥꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯏꯗ ꯃꯤꯠꯈꯥꯁꯤꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯌꯨꯛꯇꯒꯤꯅꯤ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯆꯣꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎ ꯍꯧꯒꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕꯣ ꯊꯦꯡꯉꯦꯍꯦ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯈꯟꯅꯗꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯁꯥꯅꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯅꯦ ꯃꯤꯒꯤ ꯍꯨꯏ ꯍꯥꯠꯄꯤꯔꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯒ ꯏꯆꯥꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯋꯥꯁꯨ ꯋꯥꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯨꯏꯁꯤꯁꯨ ꯃꯣꯏ ꯂꯧꯕꯣꯏ ꯂꯥꯛꯆꯔꯁꯅꯤ ꯀꯔꯝꯕꯅꯣ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯕꯣꯔꯥꯗꯨꯕꯣ ꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯅꯤ ꯅꯤꯃꯥꯏꯆꯥꯟꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯌꯥꯎꯕ ꯕꯣꯔꯥꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯩꯇꯨꯞ ꯑꯃꯒ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗꯤ ꯀꯞꯄ ꯌꯥꯕ ꯀꯞꯂꯝꯂꯒ ꯋꯥꯃꯟꯗꯅ ꯗꯣꯝ ꯇꯥꯈꯩ ꯕꯣꯔꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗꯨꯗ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯄꯥꯅ ꯄꯨꯕꯗꯨ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯤꯃꯥꯏꯆꯥꯅ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗ ꯍꯨꯏ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯌꯦꯡꯗꯅ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯆꯩꯇꯨꯞ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯣꯞ ꯄꯣꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯣꯝꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨꯗ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯅ ꯑꯩ ꯅꯨꯄꯥ ꯍꯜꯂꯛꯈ꯭ꯔꯕꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗꯨꯕꯣ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯐꯜ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯊꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗꯅ ꯅꯤꯃꯥꯏꯆꯥꯟ ꯕꯣꯔꯥꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯍꯨꯏ ꯁꯤꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯔꯒ ꯏꯋꯣ ꯅꯥꯌꯣ ꯌꯥꯎꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯤꯃꯥꯏꯆꯥꯟ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯆꯩꯗꯨ ꯊꯥꯗꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯄꯥꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯀꯥꯏꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯄꯤꯁꯤꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯏꯄꯥꯒꯤꯕꯨꯀꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯤꯃꯥꯏꯆꯥꯟꯅ ꯕꯣꯔꯥꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯀꯞꯄꯗꯨ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤ ꯋꯥꯟꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯃꯁꯦ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟꯅꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯀꯤꯕꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯒ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯅ ꯌꯦꯡꯅꯩ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯤꯃꯥꯏꯆꯥꯟꯒ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯒꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯁꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯈꯩꯗꯤ ꯅꯤꯃꯥꯏꯆꯥꯟꯒ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯒꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯔꯕ ꯍꯨꯏ ꯍꯥꯠꯄꯒꯤ ꯍꯨꯏ ꯂꯂꯣꯟꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩꯅꯤ ꯗꯁꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯧꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯅꯤꯃꯥꯏꯆꯥꯟꯒ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯒꯅ
para ama tambiramduna thawai panba usek oya hui haudong sa san moigisu masa masu mama mapa imung manung loina leiko imung amagi ima ipa isa isu yumda laktabada sibada moisu waramgani ko kaplamgani ko haina khangnarami aduna misingna thawai panba hui haudong usek oya singbu luna taungnaduna khulle kai adu gyan tanaduna nungaina ingna singna leimina khirami